Bazylii i wiatr. Skacze deszcz po parapecie, szaroburo jest na świecie, liczy krople miść bazylii, lecz ratunek mu się myli. Kiedy brzydka jest pogoda, nawet z łóżka wstawać szkoda. Skądże, mama odpowiada, jeśli deszcz się tak rozpada, trzeba sięgnąć do książeczki, po wierszyki i bajeczki. Albo się w pokoju schować, wieżę z klocków wybudować, most zwodzony, mury, drzwiczki, czyli pałac dla księżniczki. Krótko siedział miś w pokoju, bo w ponurym był nastroju. Wiesz, mamusiu, mówiąc szczerze, może tylko o spacerze. Cóż, myśl jedna mamę gnębi, czy się misia nie przeziemi? Wreszcie niesie pelerynkę, idź, lecz tylko na godzinkę. Deszcz w parasol głośno stuka, a bazylii słońca szuka. Wiatr przygląda mu się z góry, jeśli chcesz, przegoni chmury. Oj, poczuły chmury dreszcze, więc gdzie indziej niosą deszcze. Wiatr je ściga, a do tego porwał z sobą bazylego. Puść mnie, mis spłoszony błaga, lecz to wcale nie pomaga. Nie rozluźnia wicher chwytu, myśli, że to krzyk zachwytu. Mknie bazylii, dokąd? Nie wie, aż zawiesił się na drzewie, bo go dąb zatrzymał stary, no i złapał w swe konary. Utknął misia niezbyt nisko, ale tata jest już blisko i w ostatniej niemal chwili wpadł w ramiona mu bazylii. Trząsł się zimna, biedak cały, no i łapki go bolały. Gdy ktoś zmarznie i przemoknie, zwykle czuje się okropnie. Więc niedźwiadek swe przygody skończył w wannie ciepłej wody. W wannie rozgrzał sobie nóżki, uszka, łapki i paluszki. W łóżku wypił kubek mleka i na kołysankę czeka. Więc mu mama zaśpiewała, oćmie, która gwiazd szukała. Czy znalazła? Nie wiem sama, bo miś zasnął. Śpi i mama.